Caithfimid súil ar foireann na Crócaigh i dtús báire. Devin Burns, fear na Gaeil ó Thrá Lí, sa bháide acu in áit Dave Higgins a bhí sa bháide an bhliain seo caite. Tá Mikey Mullen tar éis filleadh ó bheith ag taisteal is Theo Clancy taobh leis siúd mar lánchúlaí. N'fheadar b'é siúd go mbeidh ag coimeád súil ar Con O'Callaghan. Sár-scil ag Dan O'Brien chomh maith. I lár an ghoirt filleann Ben Shovlin agus taobh leis ná an seanfhondúir Rory O'Carroll. Taithí breá aige siúd a bheith ag imirt ar laethanta ar nós inniu. Sna tosaithe ansan, níl Shane Horan roghnaithe le tosnú. Tá Hugh Kenny istigh ina áit siúd. Taithí aige le Craig Diaz. Darragh Mullen maith ábalta scóráil agus ansan taobh istigh cad é mar líne lántosaí, Shane Walsh, Paul Mannion agus fear Shligigh, Paddy O'Connor. Cúl ansan is Austin O'Malley tar éis foireann láidir a chur chun na páirce arís. Cnámh droma láidir acu. Michael Fitzsimons, cad nach bhfuil bainte amach ag an bhfear so? Bhuel, Craobh Chontae Bhleá Cliath, n'fheadar an éireoidh leis inniu. Eoin O'Callaghan sa chúinne taobh leis siúd. Agus Danny Conroy, bhuel, chomh gealgháireach is a bhíodh sé riamh. Peadar Ó Cofaigh Byrne i lár an ghoirt le Peter Duffy. Beidh sé spéisiúil an cath a bheidh san aer eadar iad fhéinig agus fir lár páirce na Crócaigh. Sna tosaithe anso, tá siad maith ábalta na báidí a aimsiú. Cathal Doran, Luke Keating, Niall O'Callaghan agus deartháir leis an t-ealaíontóir Siobhán O'Callaghan, Con O'Callaghan istigh sa chúinne. N'fheadar an éireoidh leis Craobh an Chontae Peile a fháilt chomh maith leis an ceann iomána atá aige ó roinnt blianta ó shin. Siar leo, faighte ag McMurrough, fear fé aois Bhleá Cliath. O'Connor ag rith leis. Tá Mannion fágtha leis fhéinig chun tosaigh. Ana-ruathar é seo. Deis ar phointe, cabhair gaoithe agus tá an ghaoth tomhaiste go diail ar fad. Is sárthús ag Cuala. Mannion buailte isteach íseal deas aige i dtreo O'Connor. Imreoir ag iarraidh éalú isteach. Seo chugainn Hugh Kenny. Hugh Kenny lena dheasóg agus an pointe aimsithe ag Hugh Kenny. Táimid ar comhscór. Caid íseal seo chugainn Con. Seo an dainséar. Tá gach éinne ina sheasamh. Con O'Callaghan. Dorn trasna Peadar Ó Cofaigh Byrne. Peadar sásta a phointe a ghlacadh. Bhí ana-sheans báide. Sin é Eoin O'Callaghan go Fitzsimons. Tá Fitzsimons go diail imeacht ar an ionsaí. B'fhéidir nach é is fearr chun tabhairt féna phointe. Ach cruthaíonn sé rudaí do dhaoine eile. Tá sé ag tabhairt féna scór agus tá an bheart déanta aige! 2 phointe chun tosaigh. Anois Con. Láimh ag Theo Clancy ar Con á go haoibhinn agus triailt óna dheartháir a aimsiú in aisce Con lena chiotóg breá simplí. Chéad scór ag Con O'Callaghan. Níl na líní ag cabhrú le Fitzsimons anso faoi láthair ach éalaíonn sé ó Walsh. Buaileann sé ar aghaidh chuige fhéinig. Tá pointe amháin aige, tá 2 phointe aige agus sin é an fáth gur ceann de na cúlaithe is fearr sa tír é. Con, Craobh na hÉireann buaite. Sin iad na scórálaithe atá ag Cuala agus seo chugainn arís iad. Luke Keating lena chiotóg, tá sé cruinn agus Coman Goggins, tá Cuala ag tarrac leo. Tá sé faighte ag Con go dtí Keating, trasna, cé thá ar fáil? Ceann cliathánach faighte ag Eoin O'Callaghan. Dúradh leis é a chur siar go Duffy. Seo chugainn Cathal Doran agus leithéid de chaid. Tá sé chomh simplí, Coman. Lén draíocht do Walsh go Mannion. Ag iarraidh éalú ó Pheadar an deasóg a úsáid aige agus pointe! Bhí géarghá acu leis an scór san. Cliath an scór leath ama, Cuala 7 bpointe, na Crócaigh 2 phointe. An spás a dhúnadh, Kennedy prapáil isteach, seo chugainn Duffy thar n-ais go Kennedy. Imreoir taobh istigh dá mba chinnte. Doran, tá pointe amháin ag Cathal Doran, tá 2 phointe ag Cathal Doran, níos tábhachtaí ná san, tá Cuala imithe pointe eile chun tosaigh. Darragh Mullen, tá spás aige, thar n-ais go O'Connor, pas láimhe go Diaz, dtabharfaidh sé féna phointe d'imigh uillinn ghéar agus tá an ghaoth tomhaiste go deas ag Craig Diaz. 25 nóimeat le dul, 5 phointe eatarthu atá faoi leath ama ach caithfidh siad tosnú ag aimsiú scóranna. Shane Walsh, dummy beag, éalaíonn sé ó Danny Conroy an chéad babhta, an tarna babhta, tabhairt féna phointe, tá sé aimsithe aige, an bearna á laghdú. Yeah, sin gleoite ó Shane Walsh ansin. Cúpla uair chaith sé, d'fhág sé an chosantóir taobh thiar dó lena chosa. Breathnaigh air seo, taobh istigh faoi dhó thar an trasnán. Labhramar faoin tallann, á, briste arís tríd na línte. Seo chugainn Luke Keating, ansan a scileanna sacair úsáidte go deas aige, tá Con ag iarraidh imeacht tríd an lár. A dheartháir Niall O'Callaghan, ana-shábháil ó Devin Burns. Á, cad mar gheall ar shábháil ansin? Cheap tú go raibh sé sin chun dul isteach sa líontán ó Niall O'Callaghan. Bhí Con tar éis dul ar chlé. D'fhan sé leis ar línte díreach ansin. An-ardú ansin. Breathnú ar seo. Con ar chlé ag lorg an pas. D'fhan sé leis. Breathnú ar an lámh anseo ó Burns. Á, an-shábháil. Easpa rogha ag an fear leis an liathróid an t-am ar fad. Níl aon duine ag taispeáint, níl aon duine ag teacht taobh thiar don fear leis an liathróid fiú le beagáinín luas. Seo níos fearr b'fhéidir. O'Connor á chur fhéinig ar fáil. Shane Walsh, pointe aige. Tá sé chomh simplí agus díreach tú á rá san, chuir O'Connor é fhéinig ar fáil, an ceann de na t-aon imreoirí. Faighte ag McGowan. O'Connor á lorg. Pioctha suas aige ar an tarna iarracht. Fitzsimons ag cur láimh air. An-dheas aige ó O'Connor. Pasáilte taobh istigh. Deis ar bháide! Ard! Agus b'in é Hugh Kenny ab é. Trasna go Fitzsimons. Dúirt sé féna thríú phointe. Ní dhéanfaidh. Tá sé á lorg arís. Pas beag eile taobh istigh gan a chomhimirt. Bhí imreoir eile ar fáil agus an pointe aimsithe ag fathach lár páirce Peter Duffy. Ceann i dtreo Mannion. Pointe. 4 phointe anois idir na foirne. Ceann ard buailte isteach. Keating. Tá Peadar Ó Cofaigh Byrne leis féin ag taobh leis. Luke Keating. Trasna. Pioctha suas ag O'Callaghan. Á, Tal Doran taobh istigh! Agus an pointe aimsithe ag Doran. An féidir le McGowan an chaid a choimeád san imirt? Déanta aige. Mannion. Anois, tá seans acu! Piocann sé suas 2 i gcoinne 3. Tá Luke Ward teacht ar an dtaobh eile. Cian Mannion ag Cian. Ceann trasna go Luke Ward. Faighte ag Ward. Tá sé ag tabhairt fé an bháide! Ba é an laoch i gcoinne Ráth Éanna. An báide faighte aige is anois táimid ar comhscór. Ah, cad mar gheall ar sin de chúl ó Luke Ward? Ní raibh ina intinn aige ach cúl a ghlacadh anseo. Chas sé taobh istigh air féin. Bhreathnaigh sé ar an chúl báire agus isteach san líontán leis an an-phas ó Paul Mannion freisin trasna na páirce chun é a aimsiú. Ceart ag an réiteoir, ní mhaith leis dul sa tseans. Luke Keating chun cúl a chur chun tosaigh. 4 nóimeat le dul, 5 nóimeat a imreofar ar a laghad. Anso Keating. Cic mór do Luke Keating. Tá sé buailte aige thar an trasnán agus meangadh gáire ag Luke Keating. 2 phointe le dul. B'fhéidir go raibh an chéad leath leamh babhtaí. Bhuel, tá críoch iontach againn anseo i bPáirc Pharnell. Mannion chun an dá fhoireann a chur ar comhscór. 6 1 10 le 13. Leis an mbáide aige. Tá sé tar éis bheith cruinn leis na ciceanna go dtí so. An mbeidh na cosa aige? Níor chás do Devin Burns a bheith ina dhúiseacht. An bhfuil méadar nó dhó goite aige? Tá buailte aige, deas aige agus preabann sí. Caite in airde agus tá sé faighte ag Kennedy is dóigh liom agus na Crócaigh ina gcodladh. Bhuel, fair play Eoin Kennedy, bhí sé faoin liathróid ansin. An-obair ag Niall O'Callaghan, do lig sé don liathróid preabadh uaidh chun é titim i dtreo Eoin Kennedy. An bhfuil seans anseo? Níl, tá sé buailte, Diaz cic saor agus déarfainn go b'in shin agus Cuala ina tarna craobh riamh. Tá an fheadóg ina bhéal anois aige agus sin sin! Tá Craobh Chontae Bhleá Cliath buaite ag Cuala ó Dheilg Inis. Cé a chreidfeadh é seo? 1988 a bhíodar ann, do chailleadar go dtí Parnells agus anois tá an bua faighte acu. Ní amháin go bhfuil sé faighte is buaite acu ach tá sé déanta acu ar na Crócaigh, na comharsain ó thuas an bóthar. Tá sé tuillte go huile is go hiomlán acu agus an ceart ar fad acu a bheith ag ceiliúradh. Coman Goggins, laoch na himeartha lae inniu, go ahead ná. Bhuel, bhí mórchuid laoch ag Cuala ach an fear a sheas amach domsa ná Michael Fitzsimons. Uimhir 3 a bhí sé a chaitheamh ar a dhroim. Ón bhfoireann san 1988, daoine caillte an scór lán ama anso, Kilmacud 1-10 ach buaiteoirí Cuala 14 pointe.